Okay guys, ang name mo ng game is Siopaw, Siomai, Suman. So actions mo natin sa Siopaw. Siopaw, yan. Siopaw, Siomai, Suman. Kailangan bubomba. Okay, para ano? Suman. Oo. Tita Rachel, magpahinga ka na. Tara na, ano? Ma'am, ikaw. Aw. Miyaw ka ba? Sali na mo. Masaya ito ba, Miss? Masaya na ito. Let's go! Kayo mo, ma'am. Tara na. Ikaw, ma'am. Sali ka lang mo, masaya ito ba, Miss? So guys, basta yung arrangement natin lagi siopaw, siomai, suman, then siopaw ulit. Pagtapos ng suman, siopaw ulit ha. Tapos pag tinapat ko yung microphone sa inyo, sasabihin nyo kung ano yung next na sa arrangement na ano ko sa inyo. So siopaw, kailangan lakasin yung boses sa akin. Siopaw, siomai, suman. Siopaw, siomai, suman. Okay ha? Catch you. So practice mo tayo ha. Practice muna, okay. Siopaw eh. 3, 2, 1, look. Siomai. Sabi ko siopaw. Siopaw muna. With action, okay? Siopaw muna. 3, 2, 1, look. Siomai. Suman. Kung kayo naman tinapat yung microphone, yun naman sasalita ha. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Siopaw muna. Siopaw muna. Okay. Practice again. 3, 2, 1, go. Siopaw. Siomai. Suman. Siomai. Ano ba naman yan? Wait lang, i-extend ko yung ano. Liligat na naman natin eh. Okay, lapit kayo sa akin. Okay. Hindi ba, may mga bagong vocabulary dito eh. Siomaw. Siopay. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Siopaw. Yan tayo siopaw. Kaya ulit. Siopaw. Siomai para may kinukurot. Siomai. Suman. Okay, siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Hindi pa. Practice pa lang yun. Practice pa lang yun. Pambaan na lang natin magpa-engage natin. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Siomai. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Suman. Siomai. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Okay. Bagay ako po ang kabilari. Sioman. Wala kayo sioman dito. Sioman. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Suman. Agad. So ready? Ano ka po? Wala pa. Practice pa lang yan. So ano? Practice pa lang to ha. Para pag-game na. Ready na kayo. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Ganun no? Parang may hinahawakan ng ano ba? Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Siomai. Suman. Suman. So pag kayo maliin ha. So guys, are you ready? Ready na to ha. Aksa na to ha. Siopaw, siomai, suman tayo. Siopaw muna. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Siomai. Suman. Suman. Antayin mo na makapatay yung mic ha. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Siomai. Siopaw. Okay, ako mo. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Suman. Siopaw. Siomai. Sige pa mo. Siopaw na mo ba? Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siopaw. Siomai. Suman. Siopaw. Siomai. Adjust. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai. Wala na tayo sioman dito. Ano ba yung sioman? Nakadalawang sioman na tayo dito ha. Adjust. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomai.
Siomay. Suman. Siopaw. Siopaw. Double siopaw. Out mo naman. Adjust. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Out. Okay, ako lang. Nyam. Adjust. Okay, wala pa. May lima pa eh. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Sayang kasi sana ko may cash. Aray ko. Ha? Okay, siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomay. Suman. Siopaw. Siomay. Suman. Susan na Susan. Sabi. Siopaw ay Susan. Dito Susan eh. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomay. Suman. Siopaw. Ay, kaya sila mo, nanalo mo pa. Dito. May Susan dito. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Suman. Siopaw. Siomay. Yun, action. Pwede ko ibalik sa ano? Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Good pa. Nabubulo lang. Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Siomay. Action. Siopaw. Kailangan ano? Siopaw, siomay, suman, okay? Siopaw muna. 1, 2, 3, go. Okay na. Winner Magic Cecil. Ayan, galing naman.